Bro, if I tell you say I no dey tired of this situation, na lie I dey lie. You no go believe say for 3 days now, I no drop anything for house. I come go hustle yesterday for money wey I don go. The 1K wey I make, I reach house make I give them, make dem buy something. I come put my hand for my pocket, I no still come see the 1K. Now like this, my pikin just dey house dey complain of stomach pain. Me, I no know wetin I wan do again. And yesterday too, my boss don tell me say make I no come the job again. Me, I say me, I go just go enter car or make I go turn Milan Bridge. Make I just go end my life. No be so, my brother. Make I tell you, suicide no be the option. Wetin man wan do now? You go continue. You dey talk of your own. Make I tell you my own. Me, I just know say one way, make help go come. I know say help go come. Help go come, help go come. Shey na when person wey need the help don die before the help go come? My brother, you no go cry. Hi. OJ. Madam, madam. But why are you crying? I've been hearing you guys since. See, suicide is not an option. You don't need to kill yourself. When there is life, there is hope. Ma- I'm the hope. I'm here. Eh? And I want to help. Eh? Yes, I want to help you guys. Madam, madam. Thank you. Yes. Thank you. No, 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 no. You don't need it. You don't need it. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Madam, just stand up and follow me. Let's go. Yes. I will help you guys. Yes, it's okay. Let's go. Hello, babe, how far now? Omo, Baba don call me now, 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 now. Baba dey para say why we never bring those people come yet. Ah, you don see too? Omo, omo, wait, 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 make I call Baba say we dey come now, now. Wait, wait. Ah, omo, money don show. Madam, I hope you say you wan help. Madam, wetin? Abeg, make una cease jare. Abi una no see Naija wey hard? Wetin bring na madam, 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 madam? Shey una wan do am because of una family? Shey una go give me account, abi una no go give me account? Eh? So that when I don use the both of una finish, I go fit send them money. Abi una no want? I don do my own best o. Wetin I fit do na say if I don use una finish, I go send una family money. Ah ah, wetin bring all that one? Come, fine. All that glitters truly is not gold. Oh, pẹ̀lẹ́.